Tongkat tunggal Panaluan di kalangan semua insan manusia sudah cukup terkenal di belahan bumi. Tongkat tunggal Panaluan adalah salah satu hasil karya seni suku Batak yang diukir dari kayu tertentu menurut kejadian yang sebenarnya, yang sangat unik, sakral dan berkhasiat. Namun kita tidak tahu bagaimana asal-usul terjadinya tongkat tunggal Panaluan. Pada zaman dahulu kala, hiduplah sebuah keluarga di kampung Sidobur-dobur, Pangandaran, yang bernama Guru Hatauta bersama istrinya Nasiddap Panaluan, yang mempunyai anak kembar, satu laki-laki dan satu perempuan. Hadirin yang berbahagia, bagaimanakah asal mula terjadinya tongkat tunggal Panaluan tersebut? Marilah kita saksikan opera Batak yang berjudul Asal Mula Tongkat Tunggal Panaluan, yang dibawakan oleh Yayasan Pusuk Kuit Sakti, Kabupaten Toba Samosir, Sumatera Utara. Naskah dan sutradara M. Sori Mangaraja, Sintang. Inang sori pada pitu tahun na bagas mahita naung marhot niripe alaya pala diobasod dupe manggora matani pamuro sayang giat manian anak tanah lahoron anak sileo tua dihita tujulan niarion ate inang saya si manian rohanyo puta mula jadi nabulun saya ditangi umapangi duata marhite soba do alu-aluta. Setelah 13 bulan lamanya mengandung, Nasiddap Panaluan pun melahirkan. Ternyata anak tersebut pun kembar, satu laki-laki dan satu perempuan. Bah, nunga ualu tau kita makirim laho mangabing-abing. Alai nabuhado pertubuatta inang sori pada asa gabi songonos si taonotta tubudunian anak ta alai liduak sada anak sada buru urani di masani haleonon jala bohado ujung ni anak taon usugut ni haduan ate inang amang sori julu dia benalaho si dohonota Aida ngadong si Juanaro di toding Banuaon
jalanang tarsurat doi di gurek-gurek ni tangata. Iko songono si jalo otta. Hola soba dohot alu-alu nama si pagomo sota. Tua puta mula jadi nabulun. Bayan mag warni anak dohot borutai. Ala nasogot nama ari papituhon. Pesta martutu aik mabayan warni anak dohot borutai. Gabi matutu inang suripada. Molo ni narohaku. Nian tabahen magwarni anak tahun si aji doda hatautan. Jala gwarni burut tahun si burut api nawasan. Bihai in naroham inang. Molo nai do hape nasuluk tu rohamu amang. Gwarni anak dohok borutai. Banauli mai. Alaya mang sori julu. Las borhat majolo damang tubagas ni parmorota. Las togihon hamu manasida tubagas taon. Ase dipatu pa aka abu-abuan. Nalaho siulaut tamar sugut. Oras madihamu pamuruan nami. Oras matutu raja nami. Kodul hamu ma. Sonaro hamu raja nami. Imada dihamu pamuruan nami. Ninna rohakku asebor hak majuluhita tubagasta. Alana marsugut nama ari papituhon. Pesta martutu aek. Lau mabain guarni akka maimman. Jadi ninna rohakku ase ubasi hamu majolo akka abu-abuan na lao si ulau tamar sugut. Banauli amang raja nami. Beta hamu ma. Horas dita sudi. Horas inang. Horas. Ay nang rodo hamu hape. Nunga benang. Akka dia mainang nalaho si hugason nami. Oh, ima da tutu. Pature hamu majolo napuran i atas pinggan. Anggir pangurason. Jala tutuki hamu majolo hunit. Las tanak kamu miak kalapaida. Nauli nang. Dihamu parmuruan nami. Buha, aradi bisude. Ainunga gijangari. Ase borhat hita madapoton ulu punguat tubagas persaktian. Ara dewi sudi amang. Borat mahita. Atong molo nang radedo sude bita hamuma. Pada zaman tersebut, untuk meresmikan nama anak yang baru lahir, biasanya diadakan pesta yang disebut Pesta Martutuai, yang dipimpin oleh agama Barbaringin. Horas madihamu udukungan nami. Horas matutu raganani pahudul hamu nana. Dia donarikot asepola rohamu hubagas persaktianan. Nauli matutu ulupungan nami.
radedi soddi basaur nauli bulung situ paon dohot harbue sakti madingin sakti matubu gabe matutu jala horas dia do bonana dia do ujungna jala dia do nani dokni de basaur munau nauli jala nadinggan matutu ulu punguan nami hata si gabi-gabi si horas-horas do amang nadapotan gabi-gabi do hak sada buru jadi marhite di basaur namion ala sadari odo ari papituhon pesta martutu aik laho paujak kon guarni anak dohot buru namion jadi marhitei asa hamuma napasahat kon guarni anak dohot buru namion tu oputta muda jadi nabulun ia guarni anak namion si aji dodda hatautan jala guarni buru namion si buru tapi nawasen si dok buti majolo hami ulu punguan nami butima gabe matutu jala horas nunga takkas bepurba jala takkas akola nunga takkas husukun jala takkas samu marboa-boa jadi nuangpe di hamu hasu hutub bulun jauh hamuma burumu asa di jujung sawanon tu pasur paridian Tonggo hupio hupangalu-alui aliopung mula jadi nabulun nama jadi hon ulu na jadi si majujung nama jadi hon mata na jadi si panonggor nama jadi ho pinggol na jadi si tumangi nama jadi hon igung na jadi si tumanggo nama jadi hon pamangan na jadi si makudap nama jadi ho tangan na jadi si mangido nama jadi ho pat na jadi si majojak ase patappe paojak si aji dodda hatautan gorni si minikmon ase patappe paujak si boru tapi nawasan gorni si minikmon jujung di si majujungna abing di si abinganna tua dia barana goar donganna saur madua mari mahamu boru sinang nagani aek ase paridi jala uras si minikmon uras dagingna uras nang tuddina bohalna sahat rodi ujungna amang batara guru humudun baim majolo godang paror inilah pesta mertutu aek pada zaman dahulu kala untuk meresmikan nama anak yang baru lahir. Kita lihat ulu punguan membentangkan ulu seragi hidup di atas pasir yang telah dibentuk. Kita lihat ulu punguan meneteskan minyak kelapa ke dalam cawan yang telah berisi jeruk purut untuk memastikan apakah tundi bayi tersebut berada di dalam badan. Kita lihat ulu punguan memandikan kedua bayi dan selanjutnya menyapukan kunyit ke tubuh bayi serta menguras bayi tersebut dengan jeruk purut.
Setelah diuras, Ulu Punguan mengoleskan minyak kelapa ke dahi bayi. Kita lihat Ulu Punguan mencabut pisau solam debata untuk memberkati bayi tersebut. Kita lihat Ulu Punguan memohon kepada Mula Jadi Nabolon sambil menarikan kain putih agar kain putih tersebut diberkati oleh Mula Jadi Nabolon sebagai pembungkus bayi agar mereka di kemudian hari jauh dari mara bahaya. Demikianlah acara pesta Martutu Aik pada zaman dahulu kala, dan mereka pun pulang ke rumah diiringi dengan gondang sabangunan. Gabe jala horas matutu dia muka suto bulun. Nunga sunbe ulota. Nunga tapojak gorni anak dot boru di tongan di bagason. Oppe. Ia siron nami tuamu oddo. Ia nama saon naso arat naso undon. Jala naso patut masa tu anak dot boru di tongan di bagason alai liduak. Yang ko pangidon nami tuamu asa sirak kamu nasi dapat dua. Sotung gabe sega usuluan nyarion. Ima sidon nami tuamu mauliate ma. Mauliate ma dihamu nami ala naulu dohamu pasingotot jala mamagari hami. Gabi jala horas matutura janami. Horbo sitikko taduk siopat hapisoran sisapang nawalu. Parhorbo mangalilit permata mangalu-alu. Manggagat may di balian. Merengalu-ngalu may di barani jabu. Buluduri may sajok kal dua jari. Akapuda ng hata na uli na pinasahat mura janami tuhami, apun nami may martonga-tongani jabu. Matutu. Saha masulu, saat tubotean, nunga tapauja guarni anak dohot buru nami, say saha mahitaw tupanggabian. Matutu. 「
Bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, anak tersebut pun beranjak dewasa dan sangat susah untuk dipisahkan. Dan pada suatu hari, mereka berdua pergi ke hutan untuk mencari kayu bakar bersama dengan seekor anjing. Dan setibanya di hutan, di antara mereka timbul rasa cinta dan lupa akan dirinya bahwa mereka adalah saudara, hingga hubungan mesum pun terjadi. Ito, nung nga taulahon na sopatuk siulaon, na maralo hupatik dohot uhum, bohana mahita, tudiha mahita lao, jalamolomula kita, bohana maano dohonon di damang tuhita, dohot akadonga sahuta, molotarida anon na sinuan mo di siubeokku. Dia beito nalau si dohonotta. Ainung ngata suap pegetta martonga tonga ni harangan. Jalanung ngata tuttul lomotta alane na marsiha holongan. Jadi duaeng peito mangida marsugup mai. Ito, unang mula behita tuhuta. Tabain majabut ta iharanganon ate ito. Nauli ito. Ito, adong boras ni hau. Boy do alangon ni, lohean siubeokku. Boy do alangon ni ito. Hau piu-piu tanggule doi. Pai mada asahu jakit. Ase adong alangotta. Ito ay nabuhado.
Enak banget aku. Melihat siaji tautan dan boru tapi nawiwasan lengket pada kayu piu-piu tanggule, anjingnya pun meraung-raung dan menggigit ulos si boru tapi nawiwasan dan membawanya pulang ke kampung, seolah-olah memberitahukan kejadian, dan anjing tersebut pun menggigit ulos pakaian guru hatautan dan menarik-narik sampai ke hutan untuk melihat kejadian tersebut. Aina buharu rabu namasau, aina buharu hamuna rabu, hame bagaki hidaku, hame barbaran amang hatautan inang daburku amang hati itnai tugi jangi innaroha hape dapat toru hodo inang sibaran huripu parunikan hape napa argadongan amang hatautan inang daburku berudah asiaan huripu parsaulian hape naha amagodo nama sao Inang sori pada buru ni raja unang say tumatangis beho
mula majolo hotu huta asia lapi jolo guru panukunan. Amang datu nami rade di sonde basaur dohot ringgit sitio suara di atas pinggan nahot nalokot do boruku dohot anakku di atas haupi-hupi utang gule jadi nina rohaku asa borhat majolohi tatu harangan Betahamu mainang. Nasidak Panaluan pun berangkat ke hutan bersama 6 orang datu atau dukun, antara lain Datu Gulu Bajang Nauli, Datu Parjabulan Namel Buselbus, Guru Mangatar Porang, Datu Sanggar Mulul, Datu Upas Mangalele, Guru Sanggar Pangururan. Amang datu nami idahamu ma anak do baruki paluahamu ma jolo nasi siakawi Nauli inang. Kita lihat Datu Gulu Bajang Nauli mencoba kekuatannya untuk melepaskan anak tersebut keluar dari kayu. Ternyata dia lengket. Demikian juga Datu Parjabulan Namel Buselbus mencoba kekuatannya. Ternyata dia pun lengket. Demikian juga Guru Mangatar Porang mencoba kekuatannya, namun dia pun lengket. Demikian juga Guru Si Sanggar Mulul mencoba kekuatannya, ternyata dianya pun lengket. Demikian juga Guru Si Upas Mangalele mencoba kekuatannya, ternyata pun dia lengket. Melihat temannya dukun yang 5 sudah lengket di kayu, Datu Sanggar Pangururan lebih dahulu memohon kepada Mula Jadi Nabolon. Tonggo hupio hupangalu-alui aleopung Mula Jadi Nabolon namajadihon buti-butian boto-botoon ditoding banuaon nakajadihon uhum sitaonon dihami manisiaon asehukus sirugi-rugi angur doho singgolom tangan manopa marhuhuali tua puta Mula Jadi Nabolon marsoba mahami jari-jari 10
pasapulu sada si majujung, tangihon majolo alu-alu namion, hurutrut ma podom-podom husanggul majabulan, jalo ma deban namion debba persatabian, dia dona laho silauhonon nami, laho mangubati nama saon. Hei sanggar pangururan, taba mahau jala gorgama mangihuton parpeakni manusia. Jadihon mai tukot bahen mai hide-hide pasaha soba nang alu-alu tuau disudi nasa kaperluan. Bahen magoarna tukot tunggal panaluan. Pardomuan ni pangisini Banua Bijang, Banua Tonga, dohok Banua Tur. Paujak jalata tortor matukoti, dohok tortor pangurason si bitu sawah. Dihamu amang dohot tamu inang, nunga tatangihon hatani mula jadi nabulun, jadi nuang pe mula mahita tuhuta, aseta paojak anak dohok burutai gabe tukot tunggal panaluan. Nauli amang datunami bor hat manlita. Maka dengan demikian, bahwa penghuni tongkat tunggal panaluan menjadi 7 orang. 1. Si Aji Donda Hatautan. 2. Si Borutapi Nauasan. 3. Datu Pulu Pajang Nauli. 4. Parjabulan Namel Buselbus. 5. Guru Mangatar Porang. 6. Guru Sanggar Mulun. 7. Siupas Mangalele, dan 7 binatang berbisa. Amang Batara Guru Humudul, hubut-but matolong, husarbut riang-riang, jalo manapurakon, napura persatabian, tangihon majolo hatakon, hata nahasaktian. Gotap-gotap niobut na pinulup pulunan, marasar borong-borong di pusunialungan, ase manotor ribotokku si boru sopang panaluan, si boru mel-mel bohi si gajang jabulan, pardau ni gotingna songon hul-hulan, ase tapaojak tuko tunggal panaluan, hutortor boru debata si pitusawan, debata natolu si sadahara jaon, ase adalu ma pakiren ni bonang, ase ojak tuko tunggal panaluan, baim majolo godang si langlang habungan.
Samo